Okurugiirira aha babaizi n'abashuubuzi b'embaaho hati ebintu bikibagumiire, bashobeirwe tibakamanyire ahi barikuza kukora. Eky'okutusheenya ekiraza kutu affectinga mostly tukaba twashashwire za rent tukaba nitushashura omwaka omwaka rent already tubaire twazishashwire ekyo kiraza kuba ekizibu tituraze kubona n'omwanya ogu turakorereho oshange oku kiratu affectinge omuntu looni eremwe kushashurwa, school fees ziri aho. Oku naanabagambire ngu we depend on just aha rubaaho ninga shi aha kintu aha products zaitu oshange tutaine back up, titwine nte, titwine mwani. Naanye ekirikunshasha n'eky'okwija bakatuheerezaho bakatuheerezaho okumanyiisa kwa jubajuba ngu nibaza kutusheenya kandi tutakabwine ah'okuza. Nyowe okuteekateeka kwangye kukaba nikugira ngu babanze baturondere ah'okuza, baaturondera ah'okuza then babone kutusheenya. Omwazo nashanga omwanya ogu nkukoreramu bataireho ekisi ngu tugurugemu kwonka okugira ngu tugurugemu tinkareebire ehi barikugira ngu tugurugemu tuze kukorera aha mwanya guta na guta. Aba nibashaba ab'obushoboorozi okubarondera ah'okukorera kiboorobere okufuruka. Naanshaba gavumenti ninga munisiparite ya Kabale etuyambe etuhereze omwanya gw'okukoreramu obwo nibwo tukayeyambayambamu kufunamu akasente k'okubaasa kutuhisaho. So n'ebyo byona ninshaba munisiparite ya Kabale eturondere omwanya tugire ngu nigwo ogu kwonka buri okugira ngu turugemu turugemu tugyende tibatworekire ah'okuza, tibatworekire ah'okugira ki. Already nka nyowe nyine ebibanda bibiri hariho eki nyinemu machines kandi hariho eki ndikubiijiramu so naagiire kureeba nareeba byona baabimakinga nk'eby'okusheenya so hati ndikwebuuza machines nzite nkahe omuri aka kaanya bwanya nyine oburoonizi nk'oku orikubimanya nindeeberera abaana. Batuhe omwanya tumanye ngu twabitaaha at least tweyombekye kwonka batuhaire omwanya. Baingi nibagira ngu entebeekanisa egi egyendereire kurabanisamu Baingi obwo na baingi omuribo baine sente za looni eziine kushashurwa. Ekibanda kiki nibwo nakyombeka tinkashashwire na looni y'abandi barikunteera esimu buri izooba. Twagambaho n'omuhwezi wa Town Clerk aha simu, naagira ngu entebeekanisa z'okurondera abashuubuzi aba ah'okukorera ziriyo nizigyenda omu maisho. Twineho omwanya guri Bugongi, Kakabano. Twamazire kugutaayaayira twareeba abantu barikubaasa kukoreraho kugurizaho embaaho kwihaho abarikubiija. Nooreeba abarikubiija bashemereire kuba baine stores z'okubiija bakatamu ebitanda byabo, enyigi, ebintu byona ebyo. Kwonka omwanya ogw'okutamu embaaho twamazire kugureeba turi tiimu ya munisipalite na disiturikiti kandi omwanya ni muhango nibazaho. guri omu mwanya Kakabano. Itwe ekigyendererwa kyaitu n'okugira ngu etawuni ebonere, etawuni ebe kiriini. Okwiha abashuubuzi aha mihanda n'endiijo myanya etarikwikirizibwa okurugiirira aha beebembezi okugyendereire okuhunduuza n'okutereeza endembo okwetoroora eihanga Uganda. Amakuru aga gaashakwa Nelson Ahimbisiibwe.